Andamos aquí en la tienda de Lowe's viendo el tabique a ver cuál nos gusta más para empezar con este proyecto de la fogata. Le llevamos la piedra, la arena y lava roja, dice. Es como grava. Pues ya llevamos todo. Lo primero que hicimos fue medir para ver dónde íbamos a poner los tabiques y dónde iba a quedar exactamente la fogata en el centro del cuadro. Así que ahí ya empezamos a poner los tabiques, pero también queremos quitar toda esta grava porque esta grava no puede estar en lo caliente porque si no se explotan estas piedritas, no resisten lo caliente. Así que primero pusimos los tabiques para ver de dónde íbamos a quitar un poco de grava. Ya terminamos de quitar la grava y otra vez pusimos los tabiques para ver que sí era ahí el centro donde queremos la fogata. Y pues así no perder la medida. Ahora mi esposo va a estar cortando alrededor del círculo de tabiques que hicimos porque queremos quitar ese plástico negro que ponen para cuando ponen grava o así. Ponen un plástico negro, entonces ese lo queremos quitar porque los tabiques solamente van a estar quedando en la tierra. Ya habiendo cortado el plástico negro, ahora sí podemos quitar los tabiques y queda ya el círculo. Y ahora lo que vamos a estar haciendo es quitar un poco de tierra para poder anivelar bien el tabique. Después de haber quitado ya un poco de tierra, ahora con la misma pala, con la parte de abajo, vamos a empezarle a pegar bien a la tierra para que quede bien aplanada y que los tabiques queden bien anivelados y no se estén moviendo y la fogata quede bien firme. Ahora vamos a empezar a poner la arena. Y también esa la vamos a estar acomodando bien y aplanando. Ya que pusimos la arena aquí en el círculo, ahora sí vamos a poner un poco de agua regándolo circularmente para que se moje bien la arena y se asiente. Y después vamos a estar aplanando otra vez la arena. Ya vamos a estar poniendo otra vez los tabiques, pero antes queremos ver que estén bien anivelados. Y ahora con un nivel de esos que tienen como una burbujita adentro, vamos a estar aquí poniéndolo y vamos a ver que esté bien anivelado. Y bueno, mi esposo tuvo que poner aquí una madera porque el de nosotros, como ven, es chiquito. Así que no está bien anivelado y volvemos a quitar los tabiques y empezamos otra vez a acomodar la arena hasta que queden los tabiques bien anivelados. Así que con una pala empezaremos otra vez a acomodar la arena. Ahora sí ya quedó bien anivelado y vamos a empezar a poner los ladrillos alrededor hasta formar el primer círculo de la fogata. Y una vez más vamos a ver que los tabiques estén bien anivelados para que no quede uno más alto que el otro, así que aquí estamos checando que estén bien anivelados. Ahora sí vamos a empezar a poner la segunda parte de ladrillos.
Aquí ya estamos acomodando el segundo nivel de tabiques, pero antes de pegarlos queremos ponerlos aquí para ver qué diseño le queremos dar a la fogata. No queremos que un tabique vaya encima del otro así como bien acomodado, sino que vaya el de arriba en medio de los dos de abajo. No sé si me entienden, ahí Moshe acaba de poner uno encima, entonces queda esa línea de los dos que están abajo, ahí lo va a poner en medio de esos. Ahora sí ya vamos a empezar a pegar el tabique y estamos aquí usando este pegamento industrial que resiste altas temperaturas, así que vamos poniendo el pegamento abajo del tabique y lo empezamos a acomodar y a apretarlo bien para que quede bien pegado. Y ahora sí ya vamos por el tercer nivel. Nosotros decidimos hacer solamente de 3 niveles y se nos hizo bien el tamaño para cuando uno se sienta ahí enfrente de la fogata, queda bien al nivel de uno cuando está sentado. Pero bueno, ya cada quien, ¿verdad? Como lo quiera, de alto o de bajito. A nosotros así nos gustó, 3 niveles nada más. Y bueno, como ven, aquí todos estamos metiendo mano aquí a todo. Y aquí ya estamos poniendo el último tabique, ya pegándolo, y así es como está quedando ya nuestra fogata. Lo último que nos queda por hacer es poner aquí en medio de la fogata estas rocas rojas que son de lava roja, así decía la bolsa. Y estas resisten a lo caliente, así que estas van aquí adentro. Ahí ya estoy poniendo la roca roja. Nosotros le pusimos 2 bolsas. Así que aquí la estoy acomodando bien, que quede aquí bien esparcida la roca roja. Oh, Moshe lo hizo mejor que yo. Y así es como quedó nuestra fogata y pues nos gustó mucho cómo ha quedado y lo mejor es que lo hicimos en familia y nosotros lo que gastamos fue como $100 para hacer esta fogata. Y bueno, aquí Sidney ya va a acomodar las sillas porque ya se está metiendo el sol, ya queremos estrenar nuestra fogata. Y así es como ha quedado nuestra área para fogata. Nos gustó mucho cómo quedó el resultado y bueno, es para pasar aquí un tiempo bonito con nuestra familia, con nuestros amigos. Y desde que llegamos a esta casa, mis hijos decidieron poner una red de voleibol. Y bueno, ahí está la red de voleibol. Ellos la armaron, ellos ahí la pusieron para que se pongan a jugar o cuando vengan sus primas, sus primos, también ahí pasen un buen rato con ellos. Y bueno, ahora nosotros ya nos vamos a sentar aquí a disfrutar de esta fogata. Creo que ya nos merecemos unos bombones asados o bombones con chocolate y galletitas, así que aquí vamos a estar sentados un rato disfrutando de esta fogata y espero que les haya gustado este video y nos vemos para la próxima. Gracias, bye.